háli no táikko. Aijjó de tuáñra, ar beci manúic laçi dóri, dase dargudi dekí de, beci háli manúic. Beci háli manúic. Añárar hotá dóri ore goríba de héen no, añárar hotá dóri bekiyalla. Inde golla anilla hoidde. Tó, farot dóile goró, no farot dóile no goró. Endiri, tó, háli no táikko. Maiyafuain morotfuain háli no táikko. Zettót tuáñttú zettót cisín átot aái zaibói goi, tuñí yó bak boni zaiba goi. Bagor muntu bak no aiyé. Keén? Ekkán dol óibo óita de, ítar muntu dá manúic no za. Hode kene de hode íte dol óibo óite ki haré kum mari biccé ne, tuáñttú asé de cisí ba, etalla. Tuáñttú aijja gos sári zago no hoitto. Tuñí yó tuáñr 10 bosór, 20 bosór, 30 bosór, 50 bosóror manúic ziín asó, iín gaththí loi loi duñródde, gaththí goró teriyóre zodi tuáñr hañdor mazé ubá táito, Mongni fara no, Señsi fara tuddá, Mok aibar honó surot no táito. 100 bosór, 70 bosór, 80 bosór borbad di, ehón óilo thaim asé de ottót tuáñra Moto báiyain ziyót hoó yó táibo. Hoçé aibó de, ziyót asó tuñí yó táibo mo. Mote kiyóre rahái no goríbo. Honó kiyóre rahái no goríbo. Thaim aiccé aibó. Yíanolla. Añára sinta gorí de, ó hotáganore kúb mani. Honnán, hayat, moot, rizik, hedayot, Allar átot de yían kúb mani. Lekin yíanore practically no gorí, mani ki, átor uore yían gorá foredde óile yían no gorí, yían no buzí hotá. Yían honnán só, iín te Allar átot, jomatot zai de eçe hoór, hádis Kuran hoór, hóde iín Allar aidi, iín kiyóre no de. Tóile yían zudi añárattú amol gorá foredde óile, aññí aijja farai félai zargói de, añáttu báfa foittó de, hóiyatte Allar átot, Moge keéngorí añáre maribó. Mootte Allar átot, Moge keéngorí añáre maribó. Tóile añáttu íte mari no faribó de yíanor uore añáttu ki táa foribó, ekin táa foribó. Uore biccác goijjí de, hoçé, hayat, moot, rizik, hedayot, iín Allar átot en hoiyé de, yían mazé kúb biccác goijjí. Lekin yían zettót hal yían nizottú gorá forer. Biccác gorónor fóñti fúñti zettót hamó gorá forer, tóile yían mazé ekkíni gorí hálka ói zaigói. Kiyá? Yían mazé iman hom fori zagói. Kiyá? Tuáñttú uáñt biccác gorá foittó de, uáñ ziyán uçé Kuranor hotá uçé biccác goijjó, yían uçé yó biccác gorá foittó. Honnót? Góttu neeli baiccót, añáre to Moge mari no faribó. Añáre sirif Allaye zetókkon amor no goré mootor, etókkon honikiye maroni nái. Yían añáttu zana zettót táibo, añáttu ar Mogoré dhor no laibo. Yían zano agottí. Ei cis yían zano. Yían zanilé ar Mogottí dhor no laibo. Tuñí yó Mogor muúntu bak boniyóre tíai táki faribá. Tui ar cis yíanor uore mukammol tuñí biccác goijjó de, ar híyan mozin Kuranor hotá yían mozin tuñí solódde, yíanor uore tuñí ham goródde tálla moille cóhid. Yíanor uore mukammol ham goródde tálla Allah hoiyé de, honikiye mari no faribó. Te tuñí Allar hotár uore, hamor uore, Allaye zendilla hoiyé, tesara ham, añára cóta ham ebbe no gorí, Allar uore biccác gorí, Allar Rosulor uore biccác gorí, Allar malaika ókkolor uore biccác gorí, Allar Kuranor uore biccác gorí. Kiyá? Híinor motolob duwa, híin bekkúnore biccác gorón nan iman de. Yíanoré añára gorí, ó cissán no gorí. Honnán? Iman, amol bekkínor, cisor, íin hálas ówar fóñti fóñti ekkán cis ere matár mazé di roiyé, yían ki hoi fare né? Honó motolob sára sirif Allaré razi goríbar niyote amol yían gorón, ziyán Arkanor zobine mager ehón. Honó motolob sára sirif Allaré razi goríbar niyote amol yían gorón, tuáñre honikiye mari no faribó, Allah no maron sára. Tuñí haré dhoraitá, tuñí kiyóre dhora no foribó, tuñí bahádur boniyóre ham goró. Allah amor goijjé de yían goró, wallahi tuñí moille cóhid fóñti fóñti Allaye tuáñre doroja yían dibó. Ziyán Allaye hádisot Kuranot hoiyé.